Thiab zus nres zus txhuv, cuam txhaj koob kaus txhaj kwv los plig niam plig txiv los nyob kuv li, thoob plig tub plig kiv plig txij plig kawm los nyob kuv li os. Los mus nyob ib nta kom tod tus ib ploo kom tod tsis os. Tsis laib tau no, tsis txawj ua ces ua nyob nyob ces sai sai xwb na. Tus no ntxhais thiab los? Yog txiv tsev niag no ua ntej tso. Noob no, zoo noob no, zoo no. Muaj niam muaj txiv muaj kwv muaj tij muaj txiv muaj txhuv muaj qaib muaj noog los ua plig rub plig tsuam tseeb tseeb tsuam. Ua pham qeeb ntawg nrog nyeem tsuam qhov li qhov nyeem tsuam qhov li qhov kub txhuv. Kev laus tuam daws ntsoo daws nom txais thiab nyob nom txais no daws tib tsev neeg nkaus leej qab zem mus no thoob hauv zos mus no ua qab zem hav kwv hauv zos ces vim tug kev laus qab zem mus li nkaus. Qab zem tuaj tug hauv txwm hauv zos yim tug hauv los, qab siab nyiam tuaj txhua li thoob, qab siab kub tuaj txhua li nkaus, yog nom txais thiab nyab nom txais nws tsev mus puab tsis tau tus tub tus ntxhais ib tsev neeg nkaus. Tuaj 56 leej, 56 tus no cov no yog los nyob tus txiab kom tus xaiv kom tus tsev cab tau pub qauv li rau lub rooj mob hauv tsis pub qauv lub rooj nkeeg. Tsis qaim li da rau rooj nqes hauv tsis pub qauv rau rooj cawv os. Kev txwm mas tuaj daws ntseeb, kev laus tuaj daws ntsoo, kev txwm ntshav yeej koob tuaj pov, kev laus ntshav yeej muaj tuaj ntseg. Yeej koob pov li ntua yeej muaj ntseg li nkaus, tsev tus li tus txiv tus tuaj tus los mob tus yau los mus nyob tus txiab kom tus tus xaiv kom tus tus tas thiab tsis pub muaj mob nyob ua xyoo los mus nyob cov txaj cov chaw cov txawv los mus nyob tus txiab kom tus tus xaiv kom tus tus mob kom tus nkeeg. Tsis txaus ib leeg, ib leeg txoj ntag, ib leeg tsis txaus coob no koj tsis txaus. Nram lawv nram, tsav li nrad cov neeg kom noj mov los los khi tes teb tso mas.